Epeni mulea, ale pena vakam kaže, mulea mange edai na somazai si. Mulea te odat, palutat somaz dorede. Ale masar mange mulea epeni, dasaz mansa igena mishtes. Mansaz depresii mansaz, uskos mansaz. Me dominiam jena prejivat podajives. Dasaz pedamande igen paru sageljam podajives ke posledno. Me dominium že diklumla da sare demerlas, ali sar diklumla da sad primadreso. Igena mishtes. Da mero tu kedai oda do davka, ali sar kai penju da kai penina je je paštumendare so gelahet. Usamas apes peno fur spolu samas, fur peske vicin tiralas, ame samas igen aise je melajana, no igen samas fur spolu. Ame strašni bud tabletki kitas. Me marnađanju somanca tava i čevi činđa pre psihiatrija, i ninja mankodoj. Me gi nakamaste džal, me nakamas tabletki te kidel, ali mani marani sovi ben manasas. Me marani nahazigen, me normalnie furman gesas oj androšeru. Jek geljom kode gine man tabletki, ta me gvaresar. Ali palis, da onile prema desas igena i soparo, bođanele žanetar de opral, Ekalange vicinjom, pena janet aucamente buman să vare so igena mishtes. Me bala ke penjum me na kama vte jiveo. Me na penjum anile romeske, ale penjum la janeta ke pena janet me na kama vte jiveo. Pena me na ști pena pela te avau. Pena furma geni angloiaca, pena me la furdica, fur pena kama vte pale. Ajle marikoske kargelum linate penjum mare pena vodana shotelor keru ke tavul pale. Pena bumela do casina pela quero te divil na chia de aval. Je eso não sabe imagina camaza ni te divil me morazo gratiroval me kai jaz me shadi gladi casa furca mas que tu manca. Me marfak jena jenaza ni soma ina te quero. Ali ek času jena že ke gelam čelvenicate, pa gelam na gelam či prošitski svate či sargelam. A janeta ko na bešaske la pinha que recha e come marchava het. Pela kai pala ka sigare, pelo me javu menate am jaza cu de kai cu pastor, ma că plam cei nici colaveri menin keres. Pela și cum je jaha spolu. Noi marsaravela skudai ga vakelas mange, ale eko da je časus kai romeske furpenas na pela more me mušina te jal vek hamante modlino, pela vicin soljate, pela janas letonius, au furpelas na bunanele časus kada. Pasar oi gelea hunja te vakerel. Pena more me mušina uteđal. Au Isus razloži na kamelas, ali vare să le presvecinjum avljam, au te dista čaj pena že hunja ma te piril palo dui kurke, me maru tabletki na kidas. Amen. Me grafasno karantena dikao. Aici mă gândesc pe la mamă, sună kidi su tabletki. Pena nam imali na potrebina, voi mamă la și tu te dare solela, voi darala sige. Pela nam imali garuma imali mana potrebinau. Na šaj pena dik hvala Bogu, a za kinole Dolores keži markecija de piram bik tabletka na ilu. Takže ilu imali kuma tabletki. A imali akana džana, sad mange penđa kod opral. Mange penđa, mišljine že te epi nigi kodoj. Kaj la kodoj niž na duka, la kodoj la kem nište, že bija vaska me de pale. A mi on akura uvedominđom. Și practic să ruggeandu până la și cu diferite la că feder bar de cerpinlas, până la sala ducalas. La școala mică am te pot zic că igele Dolores că va școala je au comandal cu da ilha abi, je na mușina cu la tablet că animat să te hordine la nele te ghido, cum le ghidas fac, dar că nu mai nește tu pe dăugez me las hešterval, ja că cam asta za bisterel. Am școala palikera igele Dolores că și mai ade anja, ala palikera le praleske hela šudurkinja ke pote bi on bezade na dohunjaz možno že bi animearte na velomas. A va škola palikera vetu me ge jamena depriminjan, jamena. El pastoriske hamni poto ova kerel, amin javske dujene sa ke pinjama judanina sam amin. Jamin kulalava strašni poženino. Poženina sa volim nek. Amen. Boh je láska. Odlenul palale peňale, oživí pilne do stavu. Šajtul kere na ďalšie majetky, ale jak v tomto nie je Boh, je to zmárne a zbytočné. Ome palikerova žuliarustva, že dita, že šajtume sprinžarđam, kaj se poženime manušer, može
Kako tu men onala ću plaminelas, že la kada na fajn, že cal kada na fajn. A vďaka Bohu trvažo Marek, že keďa kroku, že si keďa tu menge, že napračilja te svečine. Prale penjale, ma pračom te svečine. Magaru me prekal tu mente kada drom, so tu men arakljan. Vakeren kaske pezdela. A pa iš dikina sa tu me gelažano pa iš palikela. Može pena delini pena, kako kavka, ako sa me pena zda delini pen. Va penjom promni, ženi kada, ale saranđa mange, imko ima prekal tu Biblija. Essa pela Biblia, né? Že hľadaj a nájdeš. Šaviške palate. A džanes, kaj si cikni Biblia mange eromni anđatiš kere, kaj si ciknjori. Lebo nasazman men kada, kaj si bari. Te kaj si ciknjori mange anđa. A svećilas mange eromni palodel. Ako sa rojarus so peđa, tak tu fedena salas mandara. To iste. Pijavas, marazman, čoras. Apenas mange me paču de vas. Ale sabe de nas pačas. I já prezabava Cristo frajeris. Eromni keri kurkuri. Toto je Boh. Tebi ten čas zavljaste do Ježiš. Abo me, Panjama Zojaka, nađa zledeleha. Vďaka Bohu, že esas, ko te sve činil, alko da živ do drom. On je cesta, pravda a život. Hindarika sme svedectvo, karicera. Čajina, ako tu ke penava, že palmande na vakenava, že so pekamate vyšina navrele devles, že tyž na počas pro kaj je skladanie rúk, Marek 16, 15, 17, 18. Na počas pekala veci a nauka mangi sa sparo, že mar prirast pre evangelizácia ede sa zmieri gdje nas vali. Oj priminđa ali napirel, a njopril napirel, međa pira verovnja i sasu jake ke pirite mili čavija. Paro mangi že napirel mango opral pirla zali, od peljaka lestara, džana užavla pale, od leznomu kjela. Čekamo kako te pozbudzinem, kamo vlastne blahoslaveni, kamo tazela Ježiš, že inu vlaču, že verno, že nomu kelmana, že ani tu menomu kelamenu pa sa uremule na vaš mandele. Čekamo kajek te pene, že parez mange sasi ke miri daj, ede sa z nas valilila terorat, nalačila ke výsledky, a močo snalačo sa, obličky sala ke nasa svanj. A me nađast, mai du trinđive nađast kedaj. Ja ti šunoma ne daj. Slava li devleski, mi čekinu devleski. A me sar gelom kedaj, bo je pešila repitovka. A sar gelom, така е са мамо, že so, na, kaj so, tako doktori som vas. Da so, da nas vali som nalače výsledky magavle. Kada ma nemam tijam plejilea, da mela tako gelom, kod ih vidja tako la gelom čermenjatu, kod ajnu švedko, do Adam Dikljaman, Rančanov Čomačus. A me ma navrim od nas, a naši lako tlako, s gelom lako Hasan, sazla 205. Sa gelom čermenjate, Sada 210. A me ma modlina v duhovoj, napačala kao i katolička Marija, ola inkola ružencija kao kaže, a me ma duhovka modlina spanje, kad tešal, kad penajal, kad to zdravo, vodan mange mulja, a pena našila našao, pena Bože sem gerdare su, skrzemante sem pirav te evangelizinao, modlinkerama, Până sar, pani se mâncada ina, me paceanium tut. A până sar că au ca așa iau, că je de mela da pira pe doctora. Așa e lanki naștu tlaku șa. No nici, modlinați mă nu coiauri. No nici, până da soda, până Bože, 20 minut mal modlina, mangau tut. No soskila că naștu me kuterlasas. A e pralavlja penje mange duša napka sa sartira da, te da ima pelja rekomasas, mi gindarani. Pale gelom Andre, modlinazman,
A naši dal kada pohopinju prema panje, so mandar tu kam iz vlasti. So te metu dlašara, hazdal tilo menos nad každe meno. Žinane kralji savo tu, mar puteranje niko ne evo. A me gesta kaj šunđo malka ženile doktori, za me gena prema panje, ženina ule doktori, honule ste ženine, honule te ženine leskere vasta, leskere jaka, jeskre se ovlez vi zdravila vrilada. A Sara velas, Acha e cauca penjom, ala dacă maravle nasa vlaje cauca le sa stonie mediesia chiquetit la cos. Ale un la mucla che. A me gelon pravdi za mantra pimaskada. Že me pirau palodel, a že naši plate tu vovas. Genau. A cauca catalate man crucinas, sala que pena boina pachel, sala que pena že na la que ale otro mandinya sila, slava la jodel, slava blagoslavni Pan Iisus Hristos. Me Poi sala che per mandarasa, come pias, mangete cincherlas vinus, mangete garuchelas vinus relятничка, даже мы сама зифайта, пиаско же, mangete garuchela me piraskete, mangena camplanicas, man sabeshila zeda e me pias, eu que шведкус, e eronie de mangete cincherlas vinus, даже me a me piras mamu, se me pira palodel, a tu mangena pachas. Сару, да мама се ме пачани, марумарик, 15-16 лакела, да мандате по кръстини на калах худава веци. Дай пашлулас, манге преджала пиал таблетки, манге када, парез гелом, свичинджом прилате. Пе маму макер када маму, ме пира палоджито, дал тум кодой пирес, кайнане нику. Bo penja že varkula hrami mar naprej bivinu, o prebivinu ramente. Penjo mamo, ušti mamo, penjo mlake, ušti. Oniš pale mekra, ušti mamo, oniš treba. Mamo, ušti, prikazina tu kada mocno meni ježiš. Ušti la bešta. Eu pani agalake stu kad se zmande buči. A sa plate mamo linđom, sana la će visletki kanjala bićala zmanca, kadaj. Molinđom, a kerđom najse šunđom me buči, najse šunđom, jer se zmande, var so skrze mande, gelja prede premiri. A napačal, sama molinđom, nabari modlitba sa resina koga vasta askeren, molinđom, paru vasta ča tođom, paru lava prebačine. Tođom, ča pomangljom res, dado miru karo lijepo sal, manga tu namanga le cazmiri daj, kad te pačal, že sovi savil, so tumanca kerđal. A Sargela a previđili ti kenđo moćos, prejom džaliđa u moćos, ča Sargela. Naši reke pestalja prita Saru da se običađa ić, palo moćos kada je nafanj oblički, sa našara memana šara vledevles, si skil se mande kada kenđa. A hvalina vledevles, slava čales kjavlja kjeri daj penđa mage dušan, vare sar lokisu, vare sar mage feder ti kapojaka, vare sar Nimina Feder, a mea che pena mamo, de slava, de slava pesche da slujine, amen. Ame pe mamo, menake lumea ca ce mate bavine, jiva dus mandar te kere. Mea ca inavle un pe de la cada, mea ca matu mă duhul în cadai, ca ai tabe spasime. Pena mamo, cada ai gito odel potuđane skaleste, cada ai gito odeli, a tu kao ca na kere zniš mamo pe de la cada, tu nadig la penja, tu nadig la penja. Tu ušti, odel tu kamer, eva je tu ke kaj ci beriš. Mange sa lažimo pred time, duge sa pro penja, pro prala. Dekez, že koda kaj za pađanju, to uveri, bude spaseni. To ne uveri, bude osuđen. Kao kao vakerel. A kada će penajek, napača za nikaj banu šperlas. Napačas, pedal kada. Kaj to vena za vas napačas, me prekada soma 100% uđe napačas. Ali iš podlinde premande openja, să vă chiar pojenii men modlitbi, a me gălăm că tiș ducado, tiș pira palo doctora la dumea, a gălăm că marda pirinas, penjam la găcau că me corcolo gălăm, să penjam mai tu scateja me margăm că lende corcolo, po man viera sas, me mar corcolo că cum no peste moline. A me pena una perava, o me na peras. Prema de premoligiras me na peras. Asa prema de todo vez odel ovasta na openja odel. Sa prema de tođa okoda, me kao ka perum sa kaj, manau ka ile sa kaj mate dare ko ete miri kaj dare kana kaj mavela za reperinka, a kao ka man sa kerlas. Me kao ka perum manina džau sarpenu, hunjum teroven. Takže kada ino o Ježiš Kristus. Kaj slava te lesku. Amen. Amen.
Sale de ulestar ce o la cipena, amen? Le de ulestar nane nici na lačo. Sau lačo le de ulestar. Amen. Mentare ko zamutoskere. Ako pralonu svojstvo. So Ježiš pe caleste kerja. Som rado prala že sala de eromnina. Jaká Bohu som actualmente rado že sal verno, že pires pe cala službe že da supes odo kerja treći. Amen. Slava Bohu. Ave pusimento pela penha. Calma domingo de penel. Vamos já né. Mas somos que sou že pirnas avri prodilos. No, nilai. Pirnas avri que nas službi que se rumni jelas katartuende. Pirnas čaj nađe u koji. No pa čas que su. No čaj nađe u kudu. Mi na pačal que su. Kele que su kere. No na pa čas. Habla que so jives. Ce ori mă ghisas că si colega ecei pureder sas proagios teoi. Oi pașolas pesche. No, a pureder sas promos bucos. Adică el me matu su mazbek. Pașolas na. Adică el ecei dar klasivnia le pindresta. Ecei derania e puredera. Tako je vicino, apo, mamo, di so pezacilja. Pero če je soda, so pezacilja, a? Ta sirnjava. O, jek žive znič. A vriš ve spale matu so mas, čiđu maromja vri. Čajora čile, paš mande, akro de cikni geljala. No, pa šlo, kao kad prođe uz matunik, smo se pale. Ti kao, hunu pročavate većino, kaj težan tiške sasvi tele, teske gele tele, a čilom kurkuru a roker. Bešo prođos, i Marina Joro, prižbeder su mas, ukru mange gilja, pre televiza, ti kao mange prođos vis, Bešalo. Odrazu a roker niso strnič škatula, haznja pes, a hučkeril škatula. A rozduhu skavka je škatula hučkeril. Edaratar de našnu mavri. Lada u štađom, le da dezu štađom, le ujcu stakoj u štađom. A ujcu sa dikla mage promuj, ona daranja kulestar su mlaske penđom že za diklom, ali mire mu je star daranja. Ome igen skaj, a šivo su mas kaj soka i za daranjem, igen. No, pero soke hačaje. Pero, kenom tu sara tele, palate pena avče i opre, odi kada pe za čile kada. Manca, na? Avle opre, a pero če soke ha? Pero, more, Șugurukinja miri le pastoria pe janelas, voi pielas, orice merinjatar, pe Nicola. Pe la Nicol pisele pastoriske, zice na avla că amende, doaje ci pes na bodinena, trece ori, prea amende, na? Baro că era mesaj din mărcai socai, igen feci pen, bo cada me keras, ce pias, la rumia que era aqui nas. Kaj so želate podvazilo na podvazičima, a? Ale, kaj so dilimpe la que fut, aqui nas la que, kaj so? No, ale, kao ka je Nikola Pesinđala pastoriske, bičađa, lišo, leske Romnja, leske Šugoris, la penja, leske, te avle o Mihal. Navle ke mande, no, on te spunete modlinu. Modlin de pes. Na, tako da žive sta koja činu ma roker, kome naši janja roker su nas. Me kedaj su vas, tri žive sa. No,
Acilu Maroker, hvala Bohu, și ai penal nici pe znaciul las, penal tica ceai, să zacai slujba, penal ceai jastele pe slujba, ce sa ore. Ile am primit jam, le deles, so șefali că au canakes, do pastorisque, tetmânge, že aké še pias, Vistar, hvala Bohu, ani Ečeori nasvali, ani la Romea priznati na i hviramo na konkus. Feder Đuvita, kada še palikea na doleski, tet menge sa vrngeže, ame pilinže, palikea vtuke. Amen. Požehníme sa ore. Rado tu me týkal, Bože ďanem, festu mi rado týkal. Kada svedectvost, imam svedectví, ale kamas te palikerale de vleske, že odalavlja Andreminu životos, ako da su nek sasnedir. So nek bareder poklados. Pira paloteu, savoro fanju, radosno som savoro, ale saravlja somas po zastupiteljstvu zna, a jerom ni na kamne man te grušino lavli. A edaj meril, na, a pali man ke pisinde, na, suda že kere, na, kaj ta o čem si kere, na, avljom kere, a pende, na, mačilu mu mračime, na, penal. Bože, na miri daj pestrapil nas bud. Ohto džene sam. Ada fez rado dikal. Oj daj džanav že peske pregera men sa bud. Voda sa spijakos. Mek palikeravaš kada de vleske ti že sa zamenke si baba, že sazlalove delas, pomožinlas, ujcovasaš, sasare rodzina derko tedo, či te pomožil kečen tedel aboso, lebo strašne peske dek pregilja bud. Oda ohto čave kampelas, pijako saval kere, vyplata nas korunka. A starim tot, al kaj si džene. Oj prečičinom on dikaleja bođanav, že ciknja varbatar, igen važedaj daras. Fur, daras važedaj. Fur sumas važedaj sa rodat pijelas, ta me sumas marča fur kere na kamasa njavrite džal. Že nasaz man kesos djeslus, na sumas kesu ternuhar sar da reko, že džalas frajeri sarakana da reko, sar mirečave, aboso, name, užaraz me bešas kere. A vašoda fezla da kamav. Tele da zradu dikal. Oj ma napijel. Aj mar 20 rokov ima napijel, na korinu, zmeninđa pez, so penavle dadeske te kada bi kerđala Srbija mengilja svanj, te kada kerđala spretim. Ale lada Andremiro Ilovinji, oda tiš, ali jegne edaj buterini. Fez lada radu dikla, kama lada. Oj sarmange penđa i romnjina, ta normalni genom prokočar u vas, ale miri vjera kodel, na zastavinđa pes. Peđu me pačal Andretu devla. Že dživla je daj meke. Ale te imar naela. Tu sal miro devla. Ale lela kode kaj sal tu. Bo pes trapin las pes. Sal lela toke kaj tu. Užaras, opelin ženane šanca njeđe. Praver žives, niko nič navičinja, vďaka Bohu, že nalači sprava. A sas presnje nedjelja, da preslužba. Urđoman, ďas preslužba, ďas palodel, ale genom si keder, bo genam kedaj. Kedaj genam. A sar genam kedaj, tedaj mek dživlas, ali genom me palo doktoris, bo me genom man te presvećinal, a sas doktorka penđa mange sokamal, nasvali njih. Že delna životost, príklad valzinky, môže jek žive za busar, no, ale ďaka Bože i džestar, mek prečitila žito cara.
Ale že me naprimínam na kamav te šuno nič, že Sauro fajn, na kamav nič te šuno. Gerom pa žedaj kavka pašno Saure sama, Sao čave samas, okoj. Oj, vladača hlaski nasleva s testara, brovas fes, harunom nisas. Naprinžarla z nika, z nič. Oj, dinjom tavka palale devleske vjera, že oj, devla, ušira za iste tavolke seže, oj, hoć straci na adresu, ali te pača onda leste vemo, ođano nek feder. Že koda spravno časus, kada menin, kada ođapal, kad i pu. Oj, zadikro mankav kad ikao, palele devleska mrvasta da pale. Hoć sojela, tu sam miro deo. Pale penđom, že te džala lela kodike i tu. Devla. Strapinila zbud. Sad genam preslužba, može oko i sas, možda neko premode di kladbu sar hvali nas, tjani sar hvali na me radole da vles hvali na la i lesta, nane pretvarka sad, može da neko peskalože kavka, ali me kavka radosnjera, le da vles rado hvali na, lebo odol mangino hlboka rojilovi i gengleskama, le da vles. A oj hvali nas, roas Sauro. Ovo je da je na mulje kada je dičajni. Amen. Te nježina pirla. Ali mi javulča kerina, javulča kerila fajna, muklala keri. A palik bez modlinena zna, saravle provožikos kada diča te pirel. Amen. E da im ili te pirel, djaka Bogu. Amen, amen. Te pirel. Ali oj kamav te prvom kalejaže, kada je ino svedjestvo preslavale devleske, nebo džana že odol kerđa buči. Odol kerđa presnije koda su majnđa te kerol, odol džanja presnije. Že kodi vjera su man sas, tako da pesačine. Že da in jake, godojek mušima te merel. Ali pa likeravle devleske, že me kade inje, že me hin mandat, že džamangi kede ime te pobešal, te penalake, mamo mirin. Odarekana penal, darekana bišudarina sar, akana viznaina federa vrila da kesar darekana, rado dikaz ali nakavka sarakana, sa prinđara vledevlesta ki marakana igneru imar feder ima glaskana. Oj pena mamo miri, adake. Oj parikera vledevleske, že odol kerđa sa zrakos, že mek eda ini kada jedno, a ani nadol bez to pisino, savo meninke su del, paro del, lačno del, mocno del. Oj kamal te penal kalejaže, odel, džano presnje. Ali te me nela vjera, nela me vjera kaj si. Pares parikalom zdrave, ali se skudi vjera, že me penava pača. Oj pares mange džavteaka na jevaže pirao. Pastor iz džana. Ali vdjaka Bogu, že kod i laska leskerima nikerol kada je fura. Amen. Takže palikerav lede leski vaš kada že edaj me kini kadaj, a že mek šaj kavka, mek ava vlada. Palikerav lede leski vaš kada je. Slava Bogu. Sad zacząć. Które mam sobie wybrać świadectwo, ale powiem wam o mnie tacy. Tak jak już mój wspominał, że my chodzili tam do cyrkwi. Tam my przyjęli Jezusa, dziękujemy Bogu za to. Ale ja sam furt utorila, że mnie da co chybuje. Furt, że ja modlila sam się i w językach i tak normalnie na ludzi. Mnie furt da co chybowało, ja sam nie znała co. Mnie furt zaujímalo to te apoštoli a také to te viery, co druhé boli, co inaczej mali vysvetlenie z Božieho slova. Že išli do hĺbky, mnie zaujímala hĺbka bardzo. Nie chodzili sme 3 roky, prestali sme chodiť
jak mam powiedzieć, mieliśmy problem taki, że się syn rozwiedł, a proste ani nie tak, ja som się ani nie pohadala, hej, zo svachu, ale syn się hlavne z nima prowadził. A ja som powiedziała, áno, mám na ňu zlosť, jak môžem ísť ja tam, kde je ona, keď Duch Svätý pôjde hed, lebo ja budem v myšlienkoch riešiť. A ja som kazala, Marek, nejdeme nikde, my nebudeme chodiť. Ja sa to musím riešiť ja a Boh, potom ja môžem ísť tam. Nerozprávali sme spolu, Cyganie, znáte, jak to teraz je. Ten príde, poví, choď, toto ona nepovedela, povedali mne. A chceli vyťahnuť odo mne slova. Ja som povedala, dosť, stop, nevútor mi, nechcem čuť. Co bolo, to bolo. Proste tak asi to malo byť. My sme im dvoje ožehnali, modlili sme sa za nich. Ani necelé 3 roky, ideme pomalu, po vnúčku. Vyšla Renata vonka, ale ja o tom sebe myšlím, umyšlenko by prišla nazad, príde nazad, že bude vaziť. Ale ja som išla s tým, že Pane, perší ty a ja idem za tobou. Tak. Lebo ja še hádať neznám. Ja som bola ináči typ človeka. No a toto chcem dopovedať, že pošli sme na dvor a ja som predtým asi 2-3 mesiace povedala, ja verím, že ona bude s nami utorec, nie Janko. Tak som jej kazala, ja verím, že ja budem s Renatou utorec. My sme im žehnali furt, každý deň, prikývam svetou krvou, tam je moja vnúčka milovaná. Renata vyšla vonka, začala so mnou normálne utorec, keby še nič nestalo. A ja o tom ďakujem ti, Pane, to je tvoja robota. Amen. Amen. Nadávame, neprievame do ohňa, ale keď budeme žehnať, Božia láska príde ešte veci medzi nami. Amen. Chvála Bohu. Ja chcem povedať o sebe. Ja som bola z bytovky a spoznali sme sa u Čekľove. Bola som pyšná, bola som sprostá. Proste, čo som sebe myšľala, toto som povedala. Či utorelo co na jazyku, to na... Či na šerce, to na jazyku, tak. Vedela som. Po 2,5 mesiacoch sme mali zasnúby. Nemuseli sme. Ja neznám, proste tak si to zvrtlo. Vtedy chodili do tej skyni a švekra še bala. Tak sme mali zasnúby a sme pripravovali svadbu. Ale furt som rozmýšľala, jak ja s ním môžem žiť, keď mi še páči toto, jomu toto, my sa asi nezhodneme. Ale zobrali sme še, lebo sme še ľubili po pol roku a začal mi druhý život. Švekra na dedine, na stenky, švekra obrusí. Ja u bytovke kus inačí. Furt som povedala svoj názor. Toto mne do izby nedávajte, ja nechcem toto. A švekra furt hodá Miroker, ale mne to nezaujíma. Tu bývam ja teraz dosť, furt sme sa spričkali. Ale prišiel ten farár, Martin, vďaka Bohu aj za ňu, že nám ukázal tú cestu, ktorá ide k Bohu. Boh začal naše manželstvo meniť, lebo môj muž bol strašne cichy a ja dudráca. Zhovorčila. Strašne bol cichy. A ja hovorím, však Marek, plus veci hútor, ja potrebujem hútorec, ja chcem žiť. A Boh pomaly začal Mareka meniť na svoj, tak, jak on chcel. My sme sa začali spolu aj modliť a už Boh menil našu domácnosť, by som povedala, naše porozumenie doma zo švekru. S Marekom my sme še nikda nehadali, to je pravda. My sme nekričeli po sebe, nenadávali sebe. My keď dačo sme mali, my sme sebe to povedali. Chod sme zvýšili hlas, ale nezjapali sme po sebe, jednoducho. A vďaka Bohu máme to aj doteraz. Že nenadávame sebe, nekričíme po sebe. Zvýšime tón hlasu, ale ani nie pred decami, len keď sme dvoje. Deti nemôžu znať. Hej, že my dačo máme. My sebe skorej v ľudze povíme a tak.
Ani neznám sama jak, ja som proste prestala byť sprostá, prestala som byť pyšná, drza. Boh me úplne premenil. Neznám ani jak, lebo našo mi povedali, ja neznám, jak ty vytrímaš u tej švekry, keď ty máš taký veľký jazyk. A vďaka Bohu, nikdy moja švekra, moje maceri nepovedala, že som jej daco povedala. Nikdy. Ako škaredo som nikdy nehutorila, hej, ja nikdy. Abo jak sa hovorí, že lala, preklínala. Toto u nás to nerobilo a ani u švekry to nerobilo. Takže by sme toto nerobili. Ale 3 roky sme nechodili, hej? Skoro 3 roky. A ja furt utorila, kde ja by z tej cirkvi išla, ja svojo nemením. Jak som sa narodila, tak umrem. Rímokatolíčka, grékokatolíčka, koniec. Janko. Ale chcem povedať toto, že jak by ste chodili tam hore, Ríšo hlavne, my sme pár razy tam s Marekom boli, ja utorím, chváli, že mi bardzo nie páčia, ale mne sa páči Božie slovo, jak utoria z Božieho slova. A Marek tam poznal Martina, z Martinu sme sa tam videli veľký raz, z Danu, ale ja utorím tak, no, da jak me to nenadchlo, ale potrebujeme tak kde ísť, nie tak kde. Ale nechali sme to tak. A Mariena s Radom nám utoria, že palicu urobil Igor, tam co? A Igor napísal toto, nie, že Ríšo, že modlitby budú tu u mne. Ja to, no však co, budú modlitby u tebe. A ona utorí, príce. A ja utorí Mareku, dobre. Ale švekor je bol chorý, takže sme tam neišli, ubiera bolo. A nazad mi Mariena, poď. To ja som pošla. Tak som pošla prvý raz tam, ako medzi vás. Ja hovorím, aj Pane Bože, také sú hlučné, toto še nedá vytrímať, to bardzo hlučné sú. Prídem domov, to je Mareko, slovo mali úžasné, ale ten krik, ja tam to bardzo hlučné sú. Ale to i nedobre bola nastavená aparatúra, to i toto. Ja hovorím, nedá še to vytrímať, že to až do uchu mi brunilo. A potom nám hovorí Mariena, že u nás modlitby. A ja hovorím Marek, poď, ideme. Nie, to predtým ešte sme boli u Červenici. A Eda mi povedala, ty fulen učekaš. Ja tam idem, bo idem na modlitbu. Pošli sme, tu sme prišli s Marekom, plná sala bola. Postavili sme še akurát bujanky po Marieni. Proste, ja neznám jak, také hlučko, ja som še tako i začala modliť. Patrím na Mareka, aj Marek. No i potom sme prišli domu, Marek, ktorý сказал, že u mne začalo meniť, ja tam aj u mne Marek. Ja tam sú hlučné, ale páči sa mi. Ja tam páči sa mi, že jak utoria z Božieho slova, že idú do hĺbky, to tu sme tak nikdy neprebírali. Potom boli modlitby u Rada. Marek bez problémov, že oblík ideme, nie, tam ideme. Išli sme tak do Rada, jak keby, že ku vám, jak keby, že už dlho sme vás poznali. Jak keby medzi svojich. Ja hovorím, to co toto má byť? Ja tam dajaké, ináče to je, jak tu. A Marek, jak tam pošol do Rada, Marek hovorí, už chodzíme tu. Ale ja ešte furt neznám, jak tak ľahko, po tyle rokov ja som urobila tak ľahko taký krok, keď do tamtej cirkvi sme hovorili, Marek, ideme už nedeľu na omšu, prišla nedeľa, ani idem. A furt sme to proste oddiaľovali, že nejdeme. A tu len tak ľahko Boh urobil tak, poď za mnou. A my sme išli. Amen. Ale uznáme, že tu sme doma. Amen. Tu patríme. Chvála Pánu Bohu. Ďakujem Bohu, že som sa tu dostala medzi vás, naozaj. Lebo jak vidím, aj my ďakujeme. Sme tu prijaté a hlavne ja. Tam som nebola, ja nikdy prijatá. Ale ešte jednu vec vám poviem, že toto, co môj muž hovoril o Oskara, o syna, to nebola len obyčajná operácia. To bola, že
sluchátko do vnútorného ucha mu dali a tu tak, kolo mozgu, mu dali taký čip. A jak se dá sluchátko za uchom a taký káblik mu dáva na čip, ten čip mu dáva signál, že takto s ním útorí. Bali sme še perší raz, lebo znáte, to je kolo mozgu, asi 3 až 5 cm od mozgu. Bali sme še to, co keď mu to poškodí? Ja hovorím, ale je to od Boha, 2 roky še modliť, to nie je len tak. Pošli sme, operovali sme ho. Tak, jak Marek utoril, ja som chodila, bolo čus na Petka, Oskar, že nie, mama, to čo? On to nie, lebo že on počuje. Ale je usmieniejší na výťahu, usmiešky prešlo, ale nám tak slzy padali po tvári. Šťastný. Teraz už budem mať 20 rokov. Môj syn hutorí, môj syn slúcha pesničky, môj syn zná anglicky, česky, slovenský. Aj cigánsky. Nehutorí tak čisto, jak my, ale všetko mu rozumíme. Takže ďakujeme Bohu za to, že pre moju rodinu robí Boh strašne veľa. Že mi dal takého muža, ako mám, nemenila by som ho. Naozaj, nemenila by som ho. Lebo stojí pri mne v každej jednej situácii, aj keď urobím dačo plánov, alebo dačo poviem, tak mi povie. Ale povie mi v láske a kľudne. Keď padám, alebo klesnem, on me podvihne. A je to navzájomné. Že Boh žehná moje manželstvo, moju rodinu, aj moju deti. Mám 3 deti. Obidvoje chlapci vyštudované a Carinka 3. Takže sme na nich pyšné na deti. Co my nemáme školy, tak majú aspoň naše deti. Ďakujem Bohu ešte raz za vás všetkých. A hlavne Eda a Jaro me strašne potešili. Lebo, prepáč, ale ja to poviem. Eda bola moja švagrina 25 rokov. A je moja švagrina. Ale Eda bola taký človek pyšný, prostý. Jednoducho povedala mi na rovinu, či mi to zabolelo, či nie, co sa jej nepáčilo. Aj teraz povie, hej, ale už láska. Ja chcem poďakovať Bohu za to, že dal mi takú švagrinu, jak ju mám. Amen. Aj Natáša. Ďakujem Bohu, že me tak brali, jak me berú do teraz. Že sú boli 3 šestri a furt hovorili, že ja som ich 4. šestra. Za 25 rokov ani raz sme še nepohadali. Furt sme tak, že sebe rozumíme. Ďakujem Bohu. Amen. Amen. Halleluja. Silné svedectvá. Naozaj je to na požehnanie svedectvá. A ešte keby som povedal tu svedectvá, tu má svedectvá, budem môcť byť do 12 dierať. Ale určite sebe nájdeme čas aj na ďalších, hej. Včera Martin povedal svedectvo, Košundele Martin zovakala svedectvo. Sláva Bohu, naozaj, že sa u kroku skerđan, že dyňale do Lesko ilo. A te Martina te pindia speskero svedectvo, tak Džanen sa dživelas, tu me hlavne čekli vakere. A šajpenal, že som ďačný vaš tu mende, vaš dojđeno sukare san, že odo tu men arakľaca s miroči vypen. A som ďačný, že tu men arakľan avređanen kodol anđan. A pačal, že kada svedectvo so harakiskade šunđan, sape slavalo da vleski međe. Ale možno, že by penjoma, že hintu me svedectva sakones. Čo da malo uzdravenia, bo oslobozinđa to do kalavicata, sarkado propenao, že pijela, zavakela, džungales, laromnjačim kelas, pačao, že ma nakela kada, veríme tomu. A ďalší džanen, kad bila zbi svedectva. Ale má by steren, že už avri o džene tome potrebovinem. Že ak nesala pene svedectvo, sláva Bohu, pále penom.
ale zaďa keď dalekaste, obež tu kala pelenské pauzy rođivipe. Ako sa rodušam, penja, že napačalas, a nie rozina leskere, ale aj tak palende džal, a vakerlenge fur palodu. Džane suske? Lebo džanel, sopreka leste odokirđa. Međeram sopreka mando odokirđa. Tu Milan džane sopreka tute, te tu Milan. Te penjastu mego Milan sveđestvo, Baro sveđestvo, sakunezin sveđestvo, sar pijas, sar automate bavina, sar koša, sar vakera znači veci. Ale slava leda leske vaškadar, leske slava, žada džives, amen odl oslopo zinđeš. Teraz kad sam pomtu za malo da mislim. Amen ušća opre, kama ste penen, že som ďačno, že ter